Salim. Salim. Nah, pindah dari sebelah sana. Dari sebelah sini. Geser, geser. Eh, tetap, tetap. Pak pindah. Nah, gabung belakang. Gabung belakang. Gabung belakang. Nah, nah. Mano sagalo niniak mamak, urang gadang basa batuah, alim ulama jo cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, ayah bundo kakak jo kako, sarato sanak saudaro bahimpun sambah kasadonyo. Di hari sahari nangko, hari nan elok, hari tarmulia, raso dipandang rajo-rajo, raso didoa wali-wali, turun malaikat ka ateh bumi. Sananglah ati ayah jo bundo, sarato sanak saudaro, maliek marapulai jo anak daro. Kapado angku-angku, mama-mama, dunsanak nan tibo, alek nan tibo, kami sapohon sapokok sapangkalan. Salamaik datang kami sampaikan. Sarok di laman lah basapu, mananti jo pintu nan tabuka, sarato kurisi nan tabuka. Masuaklah mamak ka dalam rumah, duduaklah di ateh kurisi nan disadiakan. Kurang tarang jo kurenan, nan kateh bakawaluakan, nan bailia bakamudiakan, tabarapiakan ipa jo bisan, nan jamaah datang. Nah, itulah angku dunsanak-dunsanak sadonyo dalam acara Baralek Gadang Marak Marapulai. Barak baririang barang Padang Kampuang, sarato jo anak mudo, jago kasenian, maningkatkan raso bahagia, tapi besar. Cek. Saiyo sakato, sajalan samula, ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun. Demikian yang dapat kami sampaikan. Lebih dan kurang mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.